tautele le HRPP lea na ou iloa nei e le i o e lagona le fatu o Tuilaepa ma Lealailepule ma Fonotoe ma sui matua ia na o e manino lava le latou sao ona o le manaia o le anavatau ma le isi mea ua ifi le FAST i moliaga ia ua sao. Peitai ane, lea la ua, e oo foi la ia te au ma lou sui. A mafaufau le HRPP i le tele o lou sao i le HRPP, ae le i alauina lau sui e tau moe i lalo o le faamau o le HRPP, sa ou talia. Aisea? Leaga e i ai isi leo ia lea na oo mai, na ou musu lava la e faaluafesasi finagalo o tatou au supporters, lea na ou talia le faaiuga lea. A o le mea faigata la, ua le gata na ou talia, a ua o la talai i le matou itumalo, aua tou te palota ia Lasei, leaga o le loto lena o Tiumalu, a o Lasei e le o se sui o se HRPP. Lea la ua le tu Lasei sa fai lava e le sao le agaga, le tu ma le sui na latou naunau e fai. Ia ua fufa le mea a tatou. Ua ave ave la nei mau mea. O ai la le vaega lea ua faaletonu? Le HRPP aisea? E le i o i le fatu faa-Tuilaepa ma Lauofo ma le Hero, le fatu o i latou na ui faigata ma puapuaga ma le tauvalea, ae na folo fiafia ona o le Atua Soifua e tali ia latou. Lea la ua tatou vaai atu, aisea la le mea ua aveese ai le toatele nei, a ua tatau lea manaia. Leaga silasila le Atua i le loto ma le finagalo o le tagata Sala. Le ala foi lena o le faigata ona toe soli atu o le HRPP i le tele o taimi. Ou te le manao e avea lou oo atu i o ma mea afaina ai le finagalo o i latou e le o lelei o latou faiai i le vaavaai mai ia te au. A ua le se fesili ane, po o le a se sao o lou faatauvaa i le Vaega Faaupufai. Le ala foi lena sa naunau ai fia i ai i le po i le maea o le faiga palota aemaise foi le Aso Toonai, ae na ou pule lava i lou loto ou te le manao e avea lou i ai ma mea afaina ai le finagalo o i latou o faifili mai ia te au, i le leai o sau sala ia latou ona o fia mata muamua faapea o latou e tele latou tupe e maua, ua nei la. O le mea la lena e eseese ai le manatu o le tagata faasausili ma le tofa paia a le Atua, leaga o le Atua e silasila i le faiai o le tagata, ae le silasila i le tele o lou fia lelei faavasivasi ma fai ai fua tala taufaaleaga i le isi sui o la e mautinoa o le HRPP le fatu. Ia o le tala lena lea ua aumai si o matou itumalo, o le talaiga foi lena, aua le palota leaga e le o se sui o le HRPP ia Lasei, o le loto o Tiumalu lena, ae e tutoatasi. Ia, pei o lea la ua faaleo atu nei mea, leaga o lea ua tatou vaai i le mataga o le toe pu lava o le vaa o Tia ia Tia, talu ai le fia sili ma le fia lauiloa, ona o la e tele tupe la e play around ai. Ua fea la mea ua alu i ai lena tupe? Ia ua folo e le i sumu. A.